Salut an häerzlech wëllkomm zeréck bei Let's Play The Binding of Isaac, Part Numero 6 si mer schonn. Ech sinn d'Chrissi aka Funwise, dir kuckt Let's Play Made in Luxembourg a mir gi lo hei an de Boss Fight. Oh, Pin, hien ass net sou mega komplizéiert, wierklech net. Grad hei sinn hei zwou Bossdieren, dat fannt ech grad irgendwie oncool. Aua. Hien ass net sou schwéier, mee hien ass nerveg, hien ass wierklech mega nerveg. Ech muss méi schnell schéisse léieren, also ech muss en... Oh, ups. Ech muss e Schéiss-Upgrade kréien, well soss gëtt dat nix. Okay, dat do huet guer näischt bruecht. Bomm hat... Oh, ech hu keng Bomm méi, och witzeg. Net, mee bal. Bëssi, wat mécht hien do? Ah, wéi? Huet hien sech grad selwer ëmbruecht? Okay, cool. Firwat ass lo hei nach eng zweet? Dat gefält mer net. Duke of Flies. Oh, dee wäerte mer och nach iergendwéi kréien, ne? Hoffentlech. Duff. Jo, dach, iergendwéi schonn. Wann dir lo net sou vill ronderëm nervt, da geet dat schonn iergendwéi. Oh, nee, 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 nee. Nee, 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 Mécke kommt guer net eréischt op d'Idee, wierklech net. So, duff, duff, duff. Äh, jo, eng Kéier muss ech mech jo treffe loossen, fir d'Fairness, ne? Das heescht herno nach, ech hätt gecheat. Looss mech a Rou. Du och, merci. Cool. Suen, Häerzer. An en neit Liewen, Häerzding bei The Cave Siege. Oh, Isaac, dir mer sou leed. Ginn ëmmer gemobbt. Du bass eppes wéi dee komeschen Typ, deen, äh, deen, ähm, wéi den Obdachlosen oder just du wäers gär Häerzer fir deng Dingschter nennen ech lo mol. Nee, nee, du bass net witzeg. Okay, gutt. Rëm eng Pëll, wou ech net weess, wat se mécht. Health down. Féck dech. Nee, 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 du kriss guer net eréischt eng Chance ze iwwerliewen. Wierklech net. Net du. Alles aneres jo, mee net du. Okay, Space to use. Kamikaze. Ech hunn iergendwéi e schlecht Gefill bei der Saach. Ech wëll dat net ausprobéieren. Ech gi mol dovun aus, ech stierwe wann ech dat ausprobéieren. Beziehungsweise ech stierwe bal, well et wier soss onlogesch. Du stierfs wann ech gift. Du och. Ech hu keng Bomm, soss hätt ech definitiv eng Bomm fir 3 Bommen ausginn. Dat war definitiv, mä mer hu leider keng. Wéi, dir beweegt iech? Bass du da fir eppes? Oh, oh, oh. Ech haassen Spannen, éierlech. Se sollen sech am Aarsch lecken. Da, Mann. Ech wäert da net wéinst e puer Spanne scho rëm stierwen. Obwuel, dat ass esou onwahrscheinlech. Ah, fuck. Komm schon. Halleft Häerz. Halleft Häerz. Oh, an hei ass e ganzt Häerz. Cool. Okay, cool. Na, gi mer déi Saach mol bëssi méi gechillt un. A wa mer stierwen, da stierwe mer eben an dann ass dat eben sou. An dann ass dat eben domm gelaf. Aber... Oh, fuck. Leckt et do nach? Si frou wann ech sou lues kéint stierwe gell. Wann ech gelift. An net mech ëmbréngen, dat wier ganz fein. Merci. Oh, komm schon. Oh, komm schon. Du och nach. Ah, okay, gutt. Fir eng Bomm, cool. Vun der enger Bomm kréien ech déi aner Bommen. An dann hunn ech der 3 Stéck. Duff. Pou! Merd. Merd. Okay, dat geschitt, wann een net oppasst, wat do steet, beziehungsweise wat wou läit. Nee. Nee, wann ech net. Dir bréngt mech elo net ëm. Ech wier iech ganz verbonne, wann der mech net ëmbrénge géift, wierklech. Okay, cool. Oh Gott, ech hunn en halft Häerz. Ech wëll sou op stierwe, gell. Zwee Schlëssele, witzeg. Hilf mer mol näischt méi eppes, gell, éierlech. Do kann ech kafen Wheel of Fortune. Komm, gëff mer Liewen. Nee, gëff mer Liewen. Merci. Gëff mer nach eng Kéier Liewen. Mongo. Oh, I'm so fucked. Oh, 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 I'm so fucked. Oh, mais putain, Mann, wie soll ich das machen? Ich schon ein Herz. Wie soll ich das? Ich kann den Boss nicht mehr machen. Ech kommen ech net drun. Ah, um Gottes Willen, ne? Wir werden alle dran sterben, obwohl ich mich gerade ziemlich gut fand hun. C'est la vie là, ne? Dumm Bommen, ehrlich. Super, den kann ich auch noch nicht. Geil. Schon mol net Zäit nërdlech kennen ze lé Oh Merde, nee, hien hannerléisst eng Spuer vun béisem Schläim, wou ech net drop dierf. Oh fuck. Okay, okay, okay. Wéinstens weess ech lo wat hie mécht. Hm, bon, okay, dat do war lo eng zimmlech kuerzen Deel. Mee ech wëll dee lo trotzdem hei pauséieren, well ech wëll meng Opnam-Session beenden. Dat war et fir dësen Deel. Ech sinn d'Chrissi aka Famweis. Ech giff mech freeë wann dir d'nächst Kéier eng Kéier giff erakucken. Bis dohinner, ciao!